Dakpile jronga ia. Bilongen ding·jok. Ia, dakpile ding·a. Dakomangba, ia dakpile ding·omangba ia mamung dakeba jrongja ia. Mamung naponganiba dongja, mamung dakaniba dongja. Indiba iaba ding·ja. Indiba ia ding·gen. Ia. Ino mamung. Ripengrang, dakeming da·alde anga ian induction ong·a. Induction cooker. Dakemingna da·osa angade ian angni janggitango first-gipa induction-o song·e rite nichengna am·enga. Dakeming anga current plug-ko tekatna. Dakeming je bostuan chumbuk ba magnet ine agana. Magnet, ia magnet kam ka·gijagipa bostu. Jekai ian dake aluminium. Ia aluminium-rangkode magnet chikja. Ia magnet ba chumbuk chikkapja. Chumbuk cha·kapgijagipa bostukode ia induction-o kam ka·jawa. Indiba iarangan je dake indake aro maibani ia steel-ni song·chak chanchakani ba karai ba samdik uan dakgiparangkode chikkapgen. Aro ian dakgiparangosa song·na gita, channa gita dakgipa karairangosa, samdikrangosa man·gen. Aro jerangan aluminium, copper uan dakgipa dingtang dingtang chumbuk salgijagipa samdik me·dikrangode changenchimomangba iano heat ong·jawa aro kam ka·jawa. Mainanoba iara electromagnetic wave-sa heat ka·enga. Dakeming anga na·simangna da·o current on ka·taengamo. On ka·temna da·o ia off ong·e dongenga. Dakeming anga iako anggen, iako matgen, ding·ete nigen. Dakeming da·o power on ka·jok. On ka·jok, dakeming da·ode ia empty ong·e mesokaenga, mamungba dongja, uni gimin anga sambao donatgen, sambao donatode, iano badita heat donga, uko bisong ino mesokgen. Iara 1300 mesokjok. Ia rang·sanan ding·baiane. Ia anga nangdikeba donatjaenga, nangdikgijan ia ding·baigen ia. Ia. Ia, nike nangdikgijan ding·baia. Ia da·ode ding·ahane. Ia bilongen ding·jok, anga na·simangna mesokatna. Ia, ding·jok bilongen. Ia. Ia, ding·jok bilongen. Chi nangate mesokenga anga. Ia, ding·jok. Indakemina iakode kam ka·jawa, iade aluminium-ni ong·a. Iakode kam ka·jawa. Oh, anga on ka·kuja. Ia kam ka·jawa, iade aluminium-ni ong·a. Ia. Tut, tut ine warning on·enga. Iade aluminium-ni ong·ani gimin kam ka·ja. Indiba. Ia chumbukkoba kam ka·gen konming, dakomangma by chance nosto ong·naba donga, unigimin chumbukkode anga tape nijawa. Unigimin chumbukkode donataina, magnet-kode. Ia, anga na·simangna mesokatenga, anga ino chi tongtotatenga. Ia, ding·baenga. Ia, rang·sanan ding·baia. Nangdikaba nangdikja. Rang·sanan ding·baia. Dakeming ia on ong·en dongenga. Ia mamung dakeba ding·ja. Iade, ia rim·na man·pilgija ding·genchimomangba ia mamung saloba ding·jawa. Indiba iano karai ba samdik ba uan dakgiparangko changenchima ong·ode, ua ia karai ding·chakani gimin ia ding·asan ong·aia. Indiba iano mamung dakeba ding·jawa. Da·o na·simangna anga proof-na ia paper plastic. Ia paper plastic mo. Ia paper plastic, iade bilongen jrong ninggipa ong·a. Anga na·simangna proof ka·e mesokatgen. Indiba ia jrongjawa. Ia da·o on ong·e dongengamo, on ong·e dongenga, na·simangna mesokatenga, indakemina anga iako chi nangatna, jedakode ding·ani wal·kuko ma·sina gitamo. Indakemina ia jrongjawa, indiba ian chi gimik bon·e jronganggen. Ia. Dakpile jronga, ia. Bilongen ding·jok. Ia, dakpile ding·a. Indakomangba, ia dakpile ding·omangba, ia mamung dakeba jrongja, ia. Mamung naponganiba dongja, mamung dakaniba dongja. Indiba iaba ding·ja. Indiba ia ding·gen. Ia. Ino mamungko donomangba, ia mamungba ong·jawa. Ia chuaenga, mainanoba ia gangpunga gita daka. Balwa ra·enga. Mo. Ino mamungba dongja. Ia dakpilen jronggipa ninggipa bostu. Ia. Bilongen bilaka. Aro ia mamungba ong·kuja. 1600, 2000. Ia 2000-ona up ka·na man·a. Ia, 200. Aro 200-na bate komi man·jajok. Ia bilongen batjok, 2000. Ia bilongen ding·jokne da·obane. Ia dakpile ding·jok. Ia bilongen ding·jok, da·ode iade danger-sajok. Jak nangatanide kattan dongjajok ianode, bilongen ding·aha. Iakode a·achi donatainajok, bilongen ding·aha iade, maiba dake nanggenchim ong·ode, kamgen, indiba ia plastic mamung dakeba jringja, ia mamungba ding·ja, mamungba ino ding·ani dongja, ba na·a tangkaba, paisaba, maiba rangko dondapgenchim ong·oba ino mamung dakeba jrongjawa, indiba iko jrongjanoba, iako nangatgenchim ong·ode, ia ding·ani gimin jrongaigen da·ning iade. Mainanoba iade ding·enga. An·ching changenchim ong·ode ino nangatesa changen mo uni gimin. Iade ding·aigen uni gimin. Je bostuan iano electromagnetic donga. Ino electromagnetic donga. Electromagnetic wave heating ka·engasa. Uni gimin iako induction inengama. Induction mingani ortode, ia inductor-sa, coil ino dongani gimin, ua inductor iko effect ka·enga, induct ka·enga. Induct ka·ani gimin iasa heat ong·chakenga, jekai an·chingni transformer-ni inductor core gita dake, ia bani ino induct ka·chakengasa uni gimin. Iasa heat ong·aigen, indiba ia heat ong·jawa. Indigimina, da·o an·ching charangko ba maikoba chi rite niangskana. Demin anga maibarangko ra·echengna, ia chaspan, steel-ni chaspanko ra·ena. Deming je bostuan magnet salja, ia magnet salja. Ia magnet dige tape nio salgijagipa bostu, jekai aluminium, copper ba nickel, ba uan dake dingtang dingtang je silrangan maiba, chumbuk ba magnet chikapjachim uarangde iano chano kam ka·jawa, empty ong·e mesokaigen ia display-o. Deming hai da·ode anga chaspan ra·ekuna. Current plug-ko tekatna degimina mai mancha daka, degimina ia steel-ni chaspan, degimina anga iako ge donatgen, degimina current on ka·chengamo, current on ka·jok, degimina ia na·simang nikatenggen, degimina ia power on off donga, degimina anga da·o donatgen. Degimina power on ka·kuja, iano mai mai donga. Dosa, chatpati, all cooking, hot milk, boil water, cook rice, cook soup, time set, timer set. Oh, time-koba set ka·emingna. Chanchichipe na·a badita time-o na·a minatna gita dona, aro badita time-o na·a uako off ka·na gita man·a. Deming set ka·eba na·a dona man·genna. Degimina current voltage iako mai dakna nangachim. Current voltage nianiko nangaba da·osa gital ong·emina name dake ma·sikuja. Degimina anga da·ode chiko ruatna. Oh, anga na·simangna mesokna. Iade glass-san ne. Ripengrang, iade mamungba dongja glass-san. Iade an·chingni mobile-ni touch plate dakaia. Niming ning·achide kali coil rarasa aro ki·sangchi ia fan donga, pangka donga, fan. An·chingni computer Computer-o, computer CPU box-o donga gita dakemina. Neming da·ode anga iako chanatgen, chanatemina chiko ruatgen mo. Mai dake daka mancha nina da·alde. Deming mitamrangde induction jakkale nikenggnok, indakeming angade ian first, jakkaleba nikpakuja. Neming da·osa angade skanggipa ian jakkale nina am·enga. Mai mancha, sakgipinrangni jakkalako nika nikade indakemingba dangtape, rim·tape aro jakkaleba nikpaja, gipinrangni jakkalakoba indiba angade da·osa ian an·tang try ka·e nina am·enga, indakemina da·ode anga ia power gitchakgipa, ia power delep delep dake light ching·e dongengako on ka·atna anga da·ode. 1300. Demina boil water-o donatna anga chiko ritenga jikona. Boil water haino 2000, demina voltage inagre up ka·na man·ja jokon. Mai mai dakna nangachim. Boil water na. 2000-o dongenga, demina ia voltage up down ka·naba man·a. Demina anga maikon sikdepatman jokni. Maike ra·ona man·jaenga, anga maikoba lock ka·manakon. Da·o anga chi rite nienga. Mamungba ong·ja, iarango rim·dapo mamung ding·aba dongja. Ianoba indakpile ding·ja. Kali iani an·pagipa ki·sangsan ding·aia. Indimin ripengrang, angade ian first-gipane, jakkaleba nikpakuja, dangtapeba nikpakuja. Indakeming da·alsa ian first-gipa angade jakkale nikenga. Indakemina donggiparangde skangonin jakkalarangko nika. Indakeming na·simangba saoba saobarangde jakkale nikenggnok. Angna baten experience ong·enggnok. Indakemina angade experience-ba ong·pakuja. Indiba mai mancha daka, mai mancha dakemina iako song·a rita. Inimingsa angade da·o na·simangna maibae iako chiko rite mesokataia. Indakemina na·simang nibo ia chi rang·sanan gituengjok, chichaengjok. Ia 2000 voltage-o dongenga. Deming dingtang dingtang song·ani maibarangba donga ino. Dingtang dingtang song·ani rokomrangba donga. Ia power. Nemi iara frying-na dakgipa, iara fry ka·anina. Habi jabirangko jo·ret-retai cha·anikon dosa, chatpati, all cooking, gimikko song·na man·genna, indakemina hot milk, ia dud ritani, hot milk, indakemina boil water, cook rice, mi song·anina, cook soup, time set, indakemina current voltage. Indakemina iano time set ka·na gita man·a. Indakemina ia chi bilongen ding·jok. Bilongen chi ding·engjok ia. Indakemina iasan ripengrang da·alni video-de, indakeming nisoenggipa sakantikon mitela.